You came to me in that hour of need, when I was so lost, so lonely. You came to me, took my breath away, showed me the right way. Россиянын Азия бөлүгүн мусулмандарынын диний башкармалыгынын башкы муфтии Шейх Нафигулла Аширов жана Борбор Азиядагы Саидтер уюмунун башчысы Саид Умар Олмасхановтар ыйык Мекке шаарында бир катар маселелерди талкуулашты. Ошондой күндөрдүн биринде алар анда соңку жылдары чоң өзгөрүүлөргө туш болгон ажылык зыяратчыларга Арафат тоосу тарабында түзүлгөн шарттарды көрүп чыгышты. Çadırlarda pastane gibi sattı. Bugün çıldıradır eder. Abdan özgürdü. Abdan özgürdü. أتيتني ساعة يأسي ناديتك فكنت الآسي من دونك ما معنى عمري لا أدري غيبا ولا الكون أدري من أجلك سأضحي من أجلك Ya Allah. Arafat'ta camur çağatan tuğanlar. Bana biz geldik bunda rahmat çağatan. Ey Allah. Arafat'ta geldik de Jazakumullah Şeyh Umar, Jazakumullah Sadiki, Habibi, Azizi. Saidler geldi Arafat'ta camur çağatan. В 89 году я когда первый хадж совершил, здесь вообще вот это все, люди по камням шли, а сейчас смотри, какая ровная дорога. Потом и не только и пешком, и на автобусе, и поезд сделали. Или, допустим, вот на том же этом Мина, там палатки сделаны, такие комфортабельные палатки. И когда вот человек шагает, да, раньше бутылку воды захватывал, чтобы попить, а сейчас через каждые 10 метров холодная вода прямо приготовлены, стоят эти такие, ну, водопойки, скажем так, если по-русски сказать. Машаллах. И через каждые, там, я не знаю, 10 метров, 15 метров туалеты сделаны, комфортабельные такие туалеты. А раньше вообще мучение было, это люди в очередь стояли, чтобы сходить в туалет. Поэтому созданы исключительные условия, созданы, машаллах. Аллах Субхану ва Тааля пусть благом одарит тех людей, которые на этом трудятся, иншаллах. Не зря говорят, хадим аль-харамайн шарифайн, хидмат, показывают хидмат в этом направлении, машаллах. Siz kelgende кандай эле? Ой, мен келгенде мен о 95-те келгенде бул жакта эчтеке жок эле. Жөн эле шарттар түзүлүп, жолдор, таштактарда басып, бул жерде бир дарак жок элечи. Мына немени мачыттын тегерегиде курук баягы жап жалаң талай эле да. Эчтеке баягы чатырларда жатканыбызда каякта кондиционер күйүп, ысыкта күйүп жатканбызчы. Азыр эми караңыздар эми. Бак айланыптыр, караңыздар. Бак айланып, чөл, кургап жаткан чөл, бак айланып, асфальттар мына муздап, жол катары туалет, кажы туалеттен аябай кыйналат деге. Ар 1 километрде туалет бар болчу. Ал жерге барсаң 200-300 адам очерет. Азыр эми карасаң очерет жок, каждый 10 метрде туалет. Бүт шарттар менен абдан сонун. Аллахтын да бул дагы бул шейх Нафигулла шейх айткандай бул Аллахтын бир рахматы немеси да эми. Мындан келе турган ажыларга аябай эмелер, орусча айтканда условиялар түзүлүптүр да. Алла разы болсун Саудиянын мамлекетине. سووا عشان برا عرفه. ايوه سووا مستشفى. الخدمات تكون يعني على حد العرف. أي سنة أنا كنت في أي سنة نسيت كان سيل أيوة الناس أنا مرة واحدة دخلت إلى مبنى الرابطة هناك في مكة. موسم الشتاء. اشتغلت بمور. لما الشتاء يكون في أيوة الشتاء. تمر السنوات. سنوات أيوة. يمكن كل حوالي يعني 17 سنة. أيوة. ثم خرجت من مبنى الرابطة
جبل الرقمة أيوة مقفلين الطريق شوية تجارة. ولكن هذا ليس وقت الحاجة. أيوة تمام. هو أخذني عند السعوديين، عندهم ما شاء الله هناك كراسي وكذا وأكل يعني هناك. الفيلة ما هذا؟ ألم ترى ولم يجعل فيل أفيال يعني. فيل أيوة فيل. هذا الطريق إلى الطائف. طايف ده؟ من هنا الطائف. الله. الطائف له طريقين، طريق من هنا من هنا طريق من الجهة الثانية. Mınavu büt Mescid Haram tegeregidegi neme çegaralardan belgilenen Bidayetel Haramçı. Uşul çegara ekende mına törpüştök turgan neme. يعني من أراد العمرة يأتي إلى هنا أيوة. ويحرم، يلبس إحرامه أو يلبس إحرامه من بيته وهنا يعقد النية. ولكن مكي. ها؟ مكي. مكي نعم. Mekkiyin fakat. أو من جلس ما كان يعني ينوي للعمرة، من أتى ما ينوي للعمرة، ثم بعد ذلك قال لا أنا جيت مكة أبغى أخذ عمرة. لكن من كان Bu ناوي Mekkelikler العمرة üçün ele şöyle kel bir ihram kiyse olatken. Mekkelikler üçün mına haram uşul yüzüne git. İhram kiyip keterse olatken. Ha bizike bul boyut. والمكي للحج من بيته. أيوة. الحج من بيته. جيد. الحين ندخل يسار. Mına la. Eski belgisi. Belgisi. Haram şu yerden başlamalı. مئات السنين. Bana Mekkelikler kesin. Mekkelikler üçün. ولكن لابد يحافظ شيء على يحرم هذه كيشة. العلامات. نعم، لابد القديم يحافظ يحافظ. İhram kiyişette şu. القديمة يحافظون بيزنس. عليها ويضعون الجديدة. أيوة. عجيب أتراك كل شيء يجدون حجر قديم يتركونه في وسط المدينة بالكامل. أي شيء يعني. عندهم عجيب يعني. Now all I want is to be with you. Allahumma salli ala Sayyidina Mustafa ala Habibika Nabika Mustafa. Allahumma salli ala Sayyidina Mustafa على حبيبك